Nilip MAC constituency keparlo Jilangso pen Inglong ahavar along kedo arat Kadomari Mei arong, Oklangchar, Upper Dekrung, Lokhiram Rongphar arong, Thangcherop lapen Khanari Rengma arong an kacheleng thor atovar along parai harai kekapji aphan number alangroi along prapjin pen delong kimi nangkimpi vek tha pusi rong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Pobitro Rongpi lapen Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin atum aphan kachiningri padunpo. India detpi Delhi along ta BJP, Dispur Guwahati along ta BJP lapen dak Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong district along ta BJP mate Parivartan asorkar si non ingtangkring pen detpi ahavar longri longpat chari chalon ponbom mate BJP arat chari asong atum si khibomlang. Lapuson apor ahut Nilip ahavar along ta kachingthur atomon penang an adim leponbom tanglo. Non rat atum kacheleng atovar Silonijan pen Koilamati, Chokihola BBDC Road ikthing atovar rat atum cheleng ponbomlo. Lapen lapu ahin Inglong anat phi phuarni pen mate 1898 aningkan pen kachopoche arat penang an arat atum keduk kesung holo. Mate mobile network ave pen pining 2023 aningkan pen ke Sarihuti, Borpung, Taraji, pu ahin anatthu Phangcherop, Khanari lapen Upper Dekrung along anta phone kachingki kejoi keji aphan Jio network tower somsi piponlo. Lapen penang an adim ketang telang adim an setame rihing ame lapen along pen ke RCC adelong kimi kikim pi setame paledamlo. Lapen non kepale vek nangji adim setame penang an dolang. Labangso alangroi ke lapu Mei arong athak pensi labangso alangroi nanglilo. Lapen Jilangso pen Mei arong, Oklangchar, Langprothom, Khanari, Phangcherop, Richang ari, la kadokave ta labangso atovar si chelengbomlo rat atum te. Lapen lapu kedo Mei arong pen chenglok, Khanari pen chenglok, Phangcherop, Upper Dekrung pen chenglok ke alangtum ladak Inglong ahavar ke kaboche phi phu adin akai pensi alangtum dolo. Ningkan kedamtang ningkan 1990 aningkan along pen aphranglo alangtum kedo abang ke. Lapen hadak ahem arit kethir tangsi hadak dolo. Lapen hadak kedo arat atum dopik lapen hadak ke non amat itum lakha dam putangte rong 20 ba rong 26 lapuson hadak do. Lapen hadak ke Karbi atum det lapu kali, Rengma akhei atum hadak do. Lasi halatum keduk kesung abang ke jasemet abang ke la number alangroi along delong kave pen alangtum sungpik hangjang. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Nilip MAC Pabitro Rongpi aphan vote kerekpi ahut Mei Timung arong along rat ameipi kedopon ahut MLA Doctor Numal Momin kachechakpon ke non puthot Pabitro Rongpi aphan vote pira pahai veknoi. Haidetlo pulotangte Inglong kedo arat atum akesung pen nangpajok vekpo mate nanglitum kacheleng atovar Jilangso pen Phangcherop lapen number alangroi along RCC adelong kimi nangkimpipo lapen mobile network nangpiponpo pusi rat atum aphan thanlo. Lasi laso lamchak ateng pen nangpapleng pivekpo pusi Inglong kedo Kadomari, Mei arong, Oklangchar, Langprothom, Upper Dekrung, Phangcherop, Khanari Rengma arong pen kechenglok kadokave rong 28 sose atum ning theklong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pobitro Rongpi, MLA Doctor Numal Momin atum aphan chiningripon pado. Theke netum akeduk kesung lason helo. Penang atum non barla apor pini ke April achiklo akejut alom nangletanglo. Si non ke May achiklo pulotangte kedamtang Koilamati Longsong arve kejang sa herai keklo. Laso ta penang an labangso number ta me lang nangthelo, labangso lang kethe apor ahut ke keso la netum chevanbom la do, ta netum labang ke media hang adesi. Pini non apor ahut abang ke media atum aphan kehang inangkok abang ke lang kethe apor nangletanglo. Chuning kedamtang tame labangso lang kethe kephan pen ajok lo kecharli atum aphan anta akesung do lapen apar tame monit atum ke kachinghon nei ke ili methang asomar monit akhei. Labangso sorkar labang ke parivartan sorkar. Lapusi netum ning chethepik, atheke Doctor la Numal Momin netum asar setame alangli pulo netum arong vanglo, alangli kevang pen netum aphan chechak pamelo labangso atovar netum neli nangpivekji, lapen ke delong neli nang RCC a-bridge mane nangpivekji pusi nangchechaklo. Lapen ke netum ahem kahumri dam ahut tame alangli nangchechak pon pamelo. Lapusi non apor abang ke netum longvek pu pusi netum chethelo atheke labangso delong abang ke sanction tanglo pu anta netum arjulong tanglo. Lasi labangso delong ke sanction tang abang ke non immediately non pining kanambo ma labangso delong abang ke nangkimvek nangji athe abang ke la rong aso atum lo kecharli pen chenglok keso kun-e kechepon labangso adelong kave pen apotsi netum dukpik hangjanglo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.